Aneuk miet duek mandum. Duek, duek. Beugöt pih meutupet aneuk kelereng nyang luwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan malam nyoe tugaih geujak kheun lagu meudua boh. Cuma sigohlom lôn kheun lagu, lôn tuan peugah haba-haba seumbek teugang that kan jeuet kan? Sigohlom lôn lagu, lôn perkenalkan diri. Nan lôn tuan meunyoe asli Sulaiman. Teungku Sulaiman. Göt Teungku Sulaiman nan kan? Lagèe nan Nabi. Meunyoe dalam filem, ka Lailom, ka Apalahu. Pat gampông di Meureudu. Nyan man, thon nan mak Apa Abu, thon ayah Apa Abu, thon nan mak Cuda Meulu. Nyan ban, pat neuéh nyang keulimbu. Peue malam lahé, paih malam minggu. Malam nyoe. Ngon thon neuéh, nyang kadang-kadang ngon mi ulu. Asyik ka lagèe nyan. Ya, nyan cuma hiburan. Nan lôn asli Sulaiman. Geupeugah lé Teungku, meunyoe nan geutanyoe Sulaiman lagèe nan Nabi, nyan bagaih tamong syeuruga. Insya Allah lôn langsong lam syeuruga, hana meuteumé pat pih. Langsong lam syeuruga. Karena geupeugah lé Teungku, teuma watèe geubangkét, geupeugah lé Teungku, nyoe Teungku peugah, nyoe duek lam padang pasir geupeugah mandum meutumpôk-tumpôk. Nyang lagèe geupeugah meuseu Muhammad, sabe-sabe Muhammad duek. Óh lheueh nyan meuseu Ismail, sabe-sabe Ismail, meuseu Sulaiman lagèe lôn, sabe-sabe Sulaiman kui lôn, saboh tumpôk. Nyang geuhôi teuk saboh-saboh tumpôk. Nyang geuhôi Muhammad, plueng Muhammad mandum, nyang nan-nan Muhammad. Óh lheueh nyan Ismail, balap Ismail. Nyang Sulaiman, ikèe mubalap ikeue geuplueng. Mubura. Trok keudeh langsong bak binéh syeuruga aju dong. Blah noe syeuruga, blah noe nuraka. Peue geukeuih wie peue uneun, nyan lam pikeran teuh. Meunyoe wie ka habéh teuh, dan meulakèe beugeutulak uneun lam syeuruga. Jadi habéh tamong mandum geupeugah Teungku, lôn kalon geuteukalon teuh lé Allah tinggai sidroe teuk ka teudong lam padang pasir ka teuhieng keu lagèe ulèe kaméng deuteut. Geutanyong lé Allah, "Hai droe keupeue hana ka tamong syeuruga?" "Lôn tamong ya Allah." "Soe nan droe geuh?" "Him Morning." Oh, hana. Him Morning. Geulok-lok buku hana nan Him Morning. Jadi, meunyoe nyan nan hana tamong syeuruga ilèe, bah geulok buku laén. Nyan ban. Jadi, geuyue boh nan aneuk geupeugah, beulagèe nan Nabi. Lôn tuan, lôn jak sikula panyang mak. Panyang, cuma jurusan laén. Lôn tuan jurusan bahasa Inggris. Meunyoe bahasa Inggris, jeuet tanyong malum, dumpeue jeuet. Sabab bahasa Inggris nyoe na bahasa Aceh jih. Saban ngon bahasa Aceh. Meuseu bahasa Inggris, maikheun thu. Nan teupeu thu. Tuléng gasien. Nyang bahasa Aceh thu. Meunyoe bahasa Inggris thu, bahasa Aceh tuléng gasien. Meuseu ikheun wot. Ureueng wot gulèe. Ureueng wot, wot gulèe keunan geuwot. Meuseu ikheun wot, wot. Nyan wet, wet. Kan meungadat meuseu irigasi, irrigation, terasi, treson, koperasi, cooperation. Meuseu bahasa Inggris, buku, saboh buku. Book, buku, book, saboh buku, one book, dua boh buku, two book, lhèe boh buku, three book. Meunyoe buku rhot, geudeubuk. Bang ka payah that ma bahasa Inggris. Meuseu ikheun bahasa Inggris, solid ke pengkel, kenjel ke lebes. Nyoe keu bahasa Inggris. Meunyoe bahasa Aceh, sulet keu pangkai, kanjai keu laba. Ya, jadi mangat bahasa Inggris jih. Ya, ban. Jadi watèe nyan soe mak-mak, keu mak nyang meutuah, nyang bapak nyang berbahagia, watèe muda-muda lôn jameun, lôn peugah sejarah BO, oh meunoe. Nyoe lôn peugah cerita bacut. Ilôn tuan barosa ban luwoe di Tapak Tuan. Ya, nyoe kisah nyata nyoe, kon peungeut-peungeut. Lôn woe Tapak Tuan jak intat linto ngon. Jadi ngon imeukawen. Jadi peugah bak lôn, "Apa nyoe payah na bantu that jak Tapak Tuan." Peue acara? Jak intat linto. Jiôh that intat linto Tapak Tuan. Ka keuh trok keudeh beurangkat, uroe Hamèh beurangkat dari inoe Tapak Tuan, uroe Hamèh ukeue baru trok. Trép trok, karena le ureueng inong di dalam. Ata meunyoe tamè ureueng inong, duhok tajak trép trok. Na ureueng inong 20. Sidroe-droe ureueng inong nam boh aneuk. Man kali ju 20 droe, padum boh aneuk miet lam moto. Barô na sakét ék, na sakét iek, na lam kaciret, na lam kaikli, macam tu. Pokok jih 3 minggu baru trok dapat tuan. Meunan trok dapat tuan, idéh ka geupreh mandum. Ka geupreh mandum jamé dari inoe di Aceh, Aceh Utara. Man trok keudéh geupeursilakan tamong dalam. Tamong dalam gét. Ka lheueh geuseudia mandum-mandum makanan mandum. Oleh nyan lheueh pajoh bubu mandum, ka geupeunikah, acara pernikahan. Lheueh acara meunikah, geuteubiet mak dara barô, geukheun bak pak keuchik, "Meunoe pak keuchik, oh, si dara lôn tuan nyoe na kaôi." Peue kaôi nyan? Watée lheueh meunikah, geulakée kaôi baca doa bak linto. Meujipeue lé reuôh ngon droe bak peugah baca doa. Geukheun bak lôn, "Kiban apa? Ayo baca doa." Deh ka tanyong ilée kah watée ka meucewek, na kaôi peue hana. Pai na kuteumé tanyong keu bak Facebook meuturi keu. Nyang keu nyan kupeugah lôn, sabab peulom Facebook dah tanyong ilée, idroe keu na kaôi, oh meuseu keu na, peue kaôi? Ah, meuseu kaôi saboh leumo, nyan gampang. Nyoe bak doa keu meukarat ku hanjeuet bagi. Nyan leubeh ka tanyong bak lôn. Pokok jih hom lah, pokok jih nyoe bék bak sapeue malée. Ka keuh hai pike lé, jikab igoe ipét mata, ikab igoe iseurah droe bak Allah Taala, ikheun bak ureueng nyoe beukajeung nyang meunan, neuleueng jaroe, geuleueng mandum. Ibaca doa, "Bismillahirrahmanirrahim." Hai teupeu geuleh. Meutinggai teuk bak ipajoh bu meunoe. Hinan eungkot na inan, simanok na, oleh nyan kok sambai na. Meujikheun teuh nyan. "Bismillahirrahmanirrahim." Ikheun kan? Eungkot sambai na, eungkot paéh na, kuah leumak na, keureupok na. Amin tu. Seuôt ramé-ramé, amin. Nyang seuôt pih apa mandum. Oh, lé nyan keu lom. Eungkot paéh na, eungkot sambai na, eungkot muloh na, simanok teupanggang na, kicap na. Amin. Sampai abéh eungkot nyang pajoh bunoe jatoh. Di ureueng inan kiban sah. Sah, kiban sah. Sah mandum. Ureueng beuet jaroe pih ureueng tuha-tuha that-that. Mata ka rhot inoe, hana deuh sapeue lé. Punyueng ka kleu. Ka keuh geupike gobnyan ayat Quran nyan, eungkot na, keureupok na, terasi na lé kan. Ipeukeulabée bacut bak terasi na, na meuharab dangé na. Jadi geupike ka nyoe that. Maka jih bak tôb malée leumah kai keudroe. Nyan ban. Nyan ban keujadian bék sampai meuulang kali keudua. Karena teuingat lôn watée beuet-beuet lôn jameun hana éh rumoh. Ilôn tuan éh i meulasah jameun. Ha, kon lagée aneuk miet jinoe, éh rumoh. Ilôn uroe jih meulasah éh uroe muda-muda. Umu lôn, lahé lôn 1964. Ka tuha lôn. Teuma adak tuha-tuha ubeuet. Geupeugah di ureueng tuha, ureueng panyang ria mungkôk, ureueng mombok baga tuha. Nyang prien muda sabe, nyang meukeudeh pasti meu'èk mata. Hana patéh jin kalon. Nyan karena lôn prien. Prien ubeuet. Adak ubeuet ganteng. Malée dah ureueng tu. Ah, nam daleh ganteng, hana ganteng gagah na ai keudeh. Nyang pokok jih, lôn peugah cerita watée ubeuet lôn, lôn éh meulasah. Bak saboh malam na keuchik, keuchik ban jilantik mantong keuchik barô. Gobnyan galak that keu keuchik. Jadi ka keuh geupeugah teuk, pak keuchik geupeugah pengumuman. Jadi geuyue dong ikeue, karena watée meunang pak keuchik karena misi dan visi nyan geuyue kheun nyan, geuyue pidato ikeue. Dong pak keuchik nyang lagée nyoe geudong. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nyang pinggai jakrong. Jakrong pinggang geusok iluwa tham asai inoe. Iluwa puntong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Pertama-tama, mari geutanyoe puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah ka geuba geutanyoe dari alam jahiliyah sehingga geutanyoe kana di dalam meunan, nyan. Hana teupeue lé. Dari alam gulap gulita sehingga geutanyoe kana jinoe di alam terang benderang sabab kana PLN. Meunan keuh, kana PLN. Nyak ija geusilak aju. Bak singoh uroe, geutanyoe mandum gotong royong. Nyak ija geugulong aju. Jadi, peugah-peugah kan, ka inoe ka jakrong. Meudeuh teuga cangkôi. Kan? Maka jih, nyan mandum-mandum, Mak, syedara-syedara, nyan peue sabab? Karena grogi, hana mental. Hana mental untuk dong di ukeue ureuëng, di ukeue masyarakat. Geutanyoe jeuet keuchik beuna mental. Karena keuchik ngon tuha peuet rayeuk that tuha peuet. Tuha peuet di gobnyan urusan na ureuëng meuninggai, na ureuëng mupaki, na ureuëng meucre, sigala macam beuntuk keurusuhan di gampông, nyan urusan tuha peuet. Tapi, watée trok bak cok péng, baru urusan keuchik. Nyan, rayeuk-rayeuk tuha peuet. Tapi, nyang mat peuranan keuchik. Maka jih pak keuchik, meunyoe na péng-péng, neujok keu tuha peuet. Nyan sayang. Nyan ban. Jadi watée nyan lôn tuan muda-muda mak, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, lôn tuan éh meulasah. Geupeugah rapat di pak keuchik, lheueh geupeugah rapat na ureuëng tuha sidroe bak sagoe meulasah ka teungeut. Ié babah ka meuro, ka meutép-tép keudeh bak binéh. Teungeut geuh. Jikab di jamok. Mai kab jamok wie geucok geu-eu, ma geuh ka jamok ka mirah ubé noe raya. Dam geupoh, hana keunong. Ipe geuseutôt teuk. Palak geuh, ma geuseutôt ma geulang ka bak mitéh meulasah. Geucok can jui, pue geupeuduek, prai po darah. Cok jra geuh han. Kée kaya ka. Geukalon darah bak jaroe ka mambu. Geusampoh teuk. Ma geusampoh iteubiet lé lom. Geusampoh lé, iteubiet lé lom. Ma kalon ka éh noe rueng jaroe. Rueng paleuet. Kalon bak geupoh meunoe. Rupa jih ujong labang. Ujong labang dari luwa geupéh teumbôh dalam, geupike jamok. Geudam geupeuduek plak lam jaroe geuh. Maka jih poh jamok hana tiga-tiga. Bacut mantong tapoh jamok. Karena meunyoe dikira akai, gét akai jamok ngon geutanyoe. Peue seubab gét akai jamok? Jamok watée jak i rumoh, jiamanah bak aneuk jih. Ihôi aneuk, ho ka droe ka na aneuk jamok, ci duek. Peue na mak jamok? Meunoe hai aneuk jamok. Nyoe mak neuteubiet that. Nyoe tantang ka lagée kureueng darah. Nak mita tamah darah bacut. Na neuwoe mak, ikheun aneuk jamok. Meunyoe meugampéh, hana lôn dom. Meunyoe meuseumpom hana lôn gisa, ikheun mak jamok. Arti jih meunyoe meugampéh, watée tapoh nyan hana keunong, nyan meugampéh, nyan hana idom, iwoe. Tapi meunyoe meuseumpom, hana igisa. Hai teuh meuseumpom watée tapoh keunong, nyan berarti nyan hana igisa. Ikheun mak jamok. Meunyoe meugampéh neuk hana kudom, meunyoe meuseumpom hana kugisa. Rumoh yub jok kacok beukah, rumoh yub birah kajok keuda keuh. Aneuk ibagi rumoh-rumoh aju. Ijamok watée jak ibagi rumoh-rumoh aju keu aneuk. Itanyoe na lagée nyan. Na tabagi rumoh watée tajak. Meuteun droeneuh neujak u Malaya, neukeubah péng rumoh 4 juta. Nyoe pat péng 4 juta ilôn keuneuk jak u Malaya. Nyoe péng nyoe bék habéh-habéh. Meunyoe hawa geucindoi ka eu mantong bék kabloe. Na tabagi rumoh? Hana. Göt that-that jamok ngon geutanyoe. Ijamok watée jak ibagi ju harta jih kadang-kadang maté. Itanyoe gohlom neuntée teutem bagi harta. Meupéng mantong tapeugah, takeubah watée tawoe tatanyong péng uroe nyan ho. Hai ka abéh kubloe breueh. Hai 15 ribée 3 minggu nyan. 15 ribée keubah péng 3 minggu teuh. Kan geutak hék teuh. Nyan ban ceurita jih. Hah? Ija krong hana. Itanyoe hana mé ija krong, sabab hana that tarangkot. Itanyoe meunoe hana meuteungku that. Itanyoe teungku jih, teungku likot teungku kan nyoe. Nyan ban, tapi meunyoe tingkat teungku lé nyoe. Nyoe. Hana beutôi kupeugah. Ilôn u Malaya lôn pernah lôn ceramah. Malaya. Na pernah bak idéh perkumpulan ureueng Aceh. Nyang seulama nyoe lôn tuan di Malaya. Ngaji, kana luwak puwoe-puwoe manyét ngaji uma. Na deungoe-deungoe ngaji uma puwoe manyét. Kon gobnyan puwoe. Nyang bèk na pikir neuh Haji Uma puwoe manyét. Lôn. Nyang puwoe manyét Malaya lôn. Péng barô bak Haji Uma. Ilôn puwoe mantong. Ya ban, itu manfaat. Nyoe nanggroe jinoe 2019, nyoe teungoh politik, teungoh politik. Politik ikheun. Sie manok teumasak ka iték. Bèk sampai gara-gara nyan tamupake, nyan bèk. Bèk tamupake. Ya ban, jadi lôn keu lagu ju, peue lagu dah. Lagu lôn mé nam lhèe boh, ka rhot beujalan ngon dua boh. Anang kutupat lé rhot. Watèe buleuen Maulud tanyoe meukhanduri, keupang ulèe Nabi Muhammad Rasul Anbiya Allah. Ureuëng geumeulike rayeuk deungon ubeuet. Tanyoe meuseulaweuet tasambot buleuen mulia. Su na paléh. Ampah lagu nyan. Takheun laén dah. Meunoe batok lôn, batok 100 uroe. Barô na 14 uroe kan, cukôp treb mantong. Dan tapreh padub uroe teuk sigoe, 114 padub, kan cukôp treb. 96 uroe teuk. Nyan ban. Takheun lagu nyang mangat-mangat mantong. Inilah lagu ambo nyoe dendang, deungoe hai rakan tuwoe ngon mudo. Bahasa Aceh jampu nyoe Padang, kisah lôn tuanku nak carito. Mulo-mulo nyoe keu neugri urang, ambo nyoe datang cari karajo. Dapat karajo di tampék udang, sakét nyoe badan alahai mak woe. Kadang si nasib si gaga. Pak mi ka tuwoe. Meunoe ka huek kaset. Kaset ka na sigaga jimeuteun. Kadang-kadang maté lampu, wit, di atret kan. Hah? Kugrok ukeue? Hanya, tanyong nyoe lé, udah dang meulagu kan. Ika soe sayang keu mak ngon keu ayah? Hah? Sayang keu ayah? Teukeudok teuh rah ayah. Hah? Watée ka tu'ék teuh rah ayah, peue mak? Mak. Watée ka klik, soe ka kheun? Soe ka hôi? Mak. Watée reubah bak ka plueng-plueng, soe ka hôi? Peue sabab? Peue sabab mak mandum-mandum? Hah? Mam nyoe hana ayah keunan kah? Nah, aneuk miet mandum-mandum sayang keu mak. Watée plueng-plueng pam reubah, aduh mak. Oleh nyan sakét ulée, aduh mak. Dumpu-dumpu, aduh mak, pakon hai kheun aduh yah sigaga. Karena mak nyoe 9 buleuen geutanyoe kandong mak, teuma ka jih sabe-sabe teungoh dikeue mak nyoe. Ho-ho lam geujak aneuk geutanyoe watée geumumè geutanyoe. Geujak lam WC geutanyoe pih teuseutôt. Geujak u keudè teuseutôt di geutanyoe. Geuék moto nyan pih kana geutanyoe. Maka jih watée teuingat keu yah pajan, watée peureulée péng. Ho yah ka geupung lakée péng. Meunyoe bak ayah lakée péng bagah. Tapéng yah 5.000 langsong geujok. Meunyoe bak mak na geujok langsong. Geupoh lé tika uroe baru geujok. Ka gob mirah muka ka klik baru geubi péng. Meunyoe mak kriet, kriet mak. Ureueng inong kriet mandum-mandum. Lagée teukeubah péng bak meng, teukeubah ureueng inong péng. Nyoe, asai ka trok péng bak ureueng inong, leukiet lagée utah pana. Nyoe mi, oh ka sép droe taklik barang. Huh. Meuneukoh han geujok. Nyoe ka teubiet lé luwa baru geujok péng. Ya, bang. Jadi, mandum-mandum tanyoe sayang teuh keu mak. Lagée Rhoma kheun. Hai manusia, teradeng teng teng. Hormati ibumu yang melahirkan, teradeng teng teng, dan membesarkanmu, darah dagingmu dan air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Nah, hi Rhoma. Rhoma lôn peurunoe nyan. Han ka patéh ka tanyong u Jakarta. Nyan Rhoma Irama aneuk buah lôn. Ubena lagu-lagu nyan lôn peugah mandum keu Rhoma Irama. Ya, lagée lagu nyoe meuteuk. Oh, lagée lagu meuteuk, lagée lagu, peue lagu, lagée lagu Putra lagu. He, boleh saja, kena ikut. Boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, satu saat kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua pun atau muda, yang pasti kau akan mati juga. Itu Rhoma. Mak ilôn meunoe kon, meunoe ilôn han kutem droe lagu ti. Kujok keu jih lagu nyan. Ama, itayong meunoe, meunyoe kukheun ilôn lagu nyan, talo jih, talo Rhoma Irama. Rhoma Irama hayeue lagu, peue sabab hayeue? Karena lôn peurunoe. Ya, bai tengok tumpu jih tu. Apa teh? Ni patéh lôn jeuet lôn lagu Rhoma Irama. Lagu Rhoma, lagu macam-macam lagèe. Peue lagu lom, peue lagu takheun. Lagu Beuregek. Lagu Beuregek meunoe jih, hana lagu nyang jeuet tageumom meuseujid. Nyoe ka meuseujid nyoe. Jih lagu meunoe, iték na, manok na, kaméng na, nyang hana péng. Laén mandum na, nyang hana péng. Nyang lagèe meunyoe lagu Beuregek meunoe, jeuet takheun, tapi kan hana mangat ngon teungku eunteuk. Le that-that lagu Beuregek nyang jeuet keu ilôn, lagu-lagu ka rot tuwoe lôn nyoe. Leumpadan sayang muda-mudi bak jameun nyoe, bak lé-lé na modern, ka meureren jeun-jeun sagoe, mubalek jak meutuka ké, wah ulèe ata pike, mubalek jak meutuka ké, wah ulèe ata pike. Dipomangan ayah hana susah malah seunang, meunyoe geu-eu sinyak dara, rata honda jibalebang. Dimakan lé até bangga, ngon ureueng lingka bahô manyang, pulom sinyak tari rupa, rata honda jibalebang, karena sinyak cukôp maju, na soe hu-hu taloe jalan. Meupajan reususah, poma ayah meupikiran, amuta si dara, ka jihawa nyang masam-masam, ka maté lôn, ho kujak lôn, si dara ka meunan-meunan. Óh trôh buleuen dan jalan lé, jak kalon mawa bidan. Karena pergaulan cukôp bebas inong agam, padum na keu seudeh, sinoe sideh jatoh korban. Lagèe bungöng gohlom keumang, layèe reunoe bak tangke, sika meunan beurangkaban, tari ruman hana yum lé. Tari ruman hana yum lé, nyang kheun ureueng jameun. Meunyoe kheun ureueng awai, leupah carông hana gaji, leupah tari hana lakoe. Meunyoe kheun ureueng jinoe, leupah carông leubeh gaji, leupah tari ramé lakoe. Mubalek. Ya, ka nyoe lé. Jadi, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, noe keumatang nyang jeuet lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Mungken na kata-kata lôn tuan nyang kureueng sopan, atau nyang kureueng beukeunan di até droeneuh. Mungken saja adat lôn tuan idéh han saban ngon adat hinoe. Lôn tuan lakèe meu'ah bak tuha peuet tuha lapan Pak Keuchik, abon-abon, abi-abi di balè kadang na hadir. Lôn tuan mohon 10 jaroe datu lé, lôn tuan lakèe meu'ah, lôn tuan ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.